Nüüd oleme kaheks päevaks kokku kutsunud umbes 40 Eesti kaitseväelast ja püüame läbi mängida artikkel 5 stsenaariumit, kuidas sellisel puhul meditsiinilogistikat kõige paremini toimetada. Kuigi neid meditsiinilogistika elemente on sadu, siis seekord me oleme põhirõhu võtnud just verele. Meil on tulnud partnerid Austraaliast, USA-st ja Suurbritanniast. Kokku meil 5 välislektorit pluss oma Kaitseväe Akadeemia sõjakatastroofi meditsiinikeskuse instruktorid. Mulle tundub, et see on väga lihtsasti ära tuvastatav, missugune meedik on varem sellise teemaga kokku puutunud või kes on näiteks missioonil käinud. Et väga kenasti tuleb siin ülesande jaotus välja, väga kenasti tulevad mingisugused tabelid, mille abil on kergem jälgida patsientide liikumisi, voodikohtade täitumisi või mõne siis nii-öelda verekomponendi ja selle laoseisu. Et väga kenasti osatakse kasutada raadiot, väga kenasti osatakse küsida endale abi ja see ongi see, mida me tahame harjutada.